prima del guaguancó. Yo le contesto que es prima del guaguancó. Y los rumberos me preguntan qué es lo que tiene mi rumba. Si los rumberos me preguntan qué es lo que tiene mi rumba. Damas y caballeros, seguimos recibiendo bastantes amistades. Ya con nosotros Gina, Dani Tapia. Que tiene guaguancó. Ahorita nos vamos a complacer a la gente que viene haciendo el viaje directamente desde la alcaldía de Iztapalapa. Con mucho gusto vamos a dedicarles esta grabación que retomamos en nuestra cabina a el inicio de este año 2025 y que queremos dedicársela especialmente para Miguelón Yaco, que ya se encuentra bailando junto con nosotros. Ya se encuentra Susi Valles, ya se encuentra Ceci Mondragón, Nancy, Aníbal, Echavé, también la güerita de los ojos bonitos. Así es que vamos a bailar esto que le voy a dedicar muy en especial para Danita, para mi amigo Jerry Ortiz. Mi consentida es Danita en esta noche especial. Así es que bailamos esta versión totalmente diferente para toda la gente de la colonia Las Palmas en el Arita Fest 2025. Ya Lucho viene de frente con su sonido bestial. Se trata, bailadores, ya reconocieron una de las grabaciones que hiciera el profesor Richie Ray, Bobby Cruz, solamente que en esta versión del profesor Lucho Macedo. Vamos agarrando a nuestra pareja zona poniente, mi compadrito el Churrito, Samir Sarabia, Carlitos Maya. Agarren a su pareja. Ya Lucho viene de frente, el Calambres. Y dice: ahí viene Lucho, viene virado como bestia tocando el tumbao. Ahí viene Lucho, viene virado como bestia tocando el tumbao. Agarren a su pareja, bailadores. Bestia tocando el tumbao. Ahí viene Lucho, viene virado como bestia tocando el tumbao. Mira el moreno que está asustado. Ay, mira la negra gozando el tumbao. Ahí viene Lucho, viene virado como bestia tocando el tumbao. Suavecito el piano. Inicia suavecito el piano. Dani Tapia, Gina. Esta es la calidad que se distingue en México, la calidad que se impone. Víctor Pérez Jr. El piano desde la zona norte, el fabuloso Barba Partida, el Reyes, el salserísimo Robert Ruiz, la tercia de Aces, hoy y siempre Víctor Pérez Jr. Qué bonito saludo. Robert Ruiz, el fabuloso Barba Partida. Lupita. El sabor de las trompetas. La versión del profesor Lucho Macedo. Ahí viene solito de las frutas. Y dice: ay, ahí viene Richie, viene virado como bestia tocando. Se llama. Ahí viene Lucho, viene virado como bestia tocando el tumbao. Ábrale paso que está callado y siempre sigue gozando el tumbao. Ahí viene Lucho, viene virado como bestia tocando el tumbao. Oye, esa negra de medio lado, ay, con Lucho que goza el tumbao. Ahí viene Lucho, viene virado como bestia tocando el tumbao. El piano. Ahí viene Lucho, ritmo especial de las trompetas. Y dice: ay, ahí viene Richie, viene virado como bestia tocando el tumbao.
Llegaron los tres haces desde la zona norte. Mi amigo Reyes, Robert Ruiz, el Salserísimo y el fabuloso Barba Partida. Ahí viene Lucho, viene mirao como bestia, tocando el tumbón. Oye, esta negra de medio lado, ay con Lucho que goza el tumbao. Ahí viene Lucho, viene mirao como bestia, tocando el tumbón. El piano. La historia continúa. Eso Víctor sigue, eso sigue. Pérez Junior. Ritmo de las trompetas, la música extraída de su formato original, la música del profesor Lucho Macedo. Ay, ay, viene Richie, viene virao como bestia, tocando Caracas. el tumbao. Ahí viene Lucho, viene mirao como bestia, tocando el tumbón. Háblale peso que está callado y siempre sigue gozando el tumbao. Ahí viene Lucho, viene mirao como bestia, tocando el tumbón. Oye, esta negra de medio lado, ay con Lucho que goza el tumbao. Ahí viene Lucho, viene mirao como bestia, tocando el tumbón. Último piano. Solito del piano, con mucha clase. Eso, mucho sabor. Pianito, pianito, solito del piano. Que los perros me llaman. El sonido que toca diferente. Víctor Pérez Junior. Amistad Caracas. Atención bailadores, Colonia Las Palmas, zona poniente. Y dice, el piano con el timbal. Piano con la campana, piano con timbal. Ahí viene Lucho, tocando como bestia, dice. Amistad Caracas. Estamos tocando como bestia, Ay, ay, na caína pa' allá. estamos tocando como Ay, bestia, ay, cuando no puedo vine a gozar. Carlitos Maya, como bestia. Oye, Samir Sarabia, ellos conforman Sonido Maya Sound. ay, están gozando para Tocando como bestia, Oye, como La noche es muy joven, estamos tocando zona poniente. hay una caína. Última melodía de su amigo Víctor Pérez Junior. El piano con el solito del timbal. La campana. estamos tocando como bestia, Ay, ay, na caína pa' allá. estamos tocando como Ay, bestia, ay, cuando no puedo vine a gozar. estamos tocando como bestia, Óyelo. estamos tocando como bestia, Ay, están gozando para estamos tocando como bestia, como bestia pa' allá. estamos tocando como bestia, Hay una caína. Últimos coros. estamos tocando como Se va. Óyelo bien, caballero, estamos tocando como bestia. Ay, con sabor, ajá. Por ahí, si nos da permiso, solamente pasa la camioneta. Está agonizando la salsa. Tocando como bestia, Ay, cuando no puedo vine a gozar. estamos tocando como bestia, Óyelo. Amistad Caracas. como bestia, Ay, están gozando para estamos tocando como bestia, como bestia pa' allá. estamos tocando como bestia, Hay una caína que va. estamos tocando como bestia, Óyelo bien, caballero, estamos tocando como bestia, Ay, Se va. sabor, ajá. Felicidades, Sarita. Leo.
Su cumpleaños 2025. El sonido que toca diferente. Víctor Pérez Jr. Amistad Caracas. Damas y caballeros, estamos dando comienzo. Colonia Las Palmas recibe por primera vez un cartel totalmente diferente para la gente exigente. Arita Fest, el Leo Fest 2025. Zona Poniente, mi amigo Ville Miranda, sonido La Excelencia. La salsa dura, la salsa brava. La música completamente en vivo a través de Manteca Brava Orquesta y representando la dinastía con más calidad. Quien les está dando la cordial bienvenida, su amigo Víctor Pérez Jr. de Sonido Amistad Caracas. Amigos míos, hemos concluido esta primera participación musical. Esto apenas viene comenzando, vayan tomando sus lugares, porque hoy vamos a tener el gusto de recibir a bastantes invitados de los festejados para